Hold on, a Pinky bredda this. Yo. Weh yuh a go? Hold on, now I'm to it. Come to your mouth. Yeah. Yo, tek off, yuh know, man. I want to you. How gone fi it? Talk now, yuh dumb. What, talk now, man, talk now. A Pinky do it. A Pinky do it? Yes, him down a yard now. A Pinky do it. Mi did a sleep and she did a wash plate inna di kitchen and di pot drop out her hand and lick mi inna mi head inna mi room. Yeah, and she seh sorry. Oh, alright. How mi woman Pinky deh? She down a yard a cry. Yeah, how she a bawl for? Whole heap a cry she a cry. She seh her man, him go up, him trim off him head and go up a JDF, seh him a go turn soldier, and him fail di test, so dem seh him fi go back home. Him nah go turn soldier, so now him haffi go grow back him hair all over again. Oh, but wait. Which man yuh a talk bout? But mi nuh trim off mi head. Deh a seh do it. Oh. A never your message dat then. Oh. Yeah. Yuh send to di wrong user.